Assalawma áleykum, qosıq súyer qaraqalpaq xalqı, ózimniń tuńǵısh qosıǵıma tuńǵısh klip. Xalıq deydi? Qanday xalıq? Mına pútkil qaraqalpaq xalqı ushın da, siz bara beriń, arqayın klipte kóresiz, yaqshı ma? Tuńǵısh qosıǵıma tuńǵısh klibimdi islep atırman. Jaqında siz ázizlerge inam etemen degen úmittemen. E, ne ushın úntiyip tursań? Problema bar ma? Yoq, yoq. Zaldan kelip pe, esikshi? Boldı. Zal bolǵanda banket zal. E, solay jer. Haw, mınaw Alyon ǵoy. Alyon qalay? Demek, tez kúnlerde Alyon Media Group tárepinen kim? Alyon, toqtap turshı, bir jerde túsireyikshi. O, boldı. O, Islam? O, o. KVNshikseń ǵoy sen, ya? O, o. Islam tanıysań ba? Tanıs hesh júre bermeydi. Álbette, usınday ıqlasbentlerimiz biz ushın unaydı. Demek, tez kúnlerde alyonmedia.com saytınan kóshirip alsańız boladı. Ne ma? O, solay. O, kóshirip alsaq, baqırmay ma eken? Ya, ya, klipti kóshirip alsań, baqırmaydı hesh kim. E, yaqshı. Jáne bir márte esletip ótemiz, klip Alyon Media Group tárepinen túsirilip atır. Wáleykum. Ne ma? Sizler klipke túsirip atırsız ba? Awa, awa, klip ǵo. Men hám tússem bola ma? Boldı, onda ánerge barıp tura beriń, arqayın. Házir bir minut. Alo? Aw, awa, awa, házir baslaymız bunda. Yaqshı, yaqshı. Demek, jigitler tayın eken, klipti, álbette, mına telefon menen túsiremiz. Tayınsız ba, hámme? Tayın. Tak, onda mınanday qılamız da, hámme bir qatarǵa turıp alayıq. Oń ayaqtan baslaymız, yaqshı ma? Bir, eki, úsh degen waqıtta. Bir, eki, úsh. Ket. Oynaǵanda jarasadı kúlgeniń, kúlimsirep maǵan qarap júrgeniń.